ayo ba ani joti busuk ani tong abo joti jotono cheri nanyang thum Angka je gothanang mani hai keba luku para gana gini tonga keba je bokhong mani hai keba borok rong side sini roka. to bazaro ba kasipano to tong kore abo saime bazar ni somero ko 10 ta ko to tong na ni O bazar mung ko tamba. sinamung ka ramla bazar jago mung ka ramla gasobani kaisa yang ramla bazar o bazar no Bazar na. Nin bung kata mungkha. ani bumung nawa kuma debba ma tai ani parang ka santram 100 paribara ko kolni tongo ga senga tongun oro ar lasi obo khlainai sing dukan pat khlai tong payo a lasi kono ko thuwa deng thuman bisna botol ni komol bor deng bos kalain thang ke nosto khlainai aba gino masao joton thanino kobongmo asa ma ke borok samung sita tangi tongmaino jaska kono sasti bonana nangthung Police rogo ke kuno lekhuto rogo ka thana rogo. Thana rogo to kuno likhit babe rimale borok siniya ba borok sinika barna ning rimang kamu borok sini regliya ba sini manliya ba haben thana rogo to palma kisa inkori ka to khalai thang ba ko Besuk budget dong ni hai ka besuk rang rong ni je bane khamin besuk khoti rogo ka ba kisa sekhna ta. ana ro tabu kes ni rang tong tini malang ni ton maro 25-30 হাজার ngan ka botalang thang ba kya ka tai mani khani rong tha ka ni hani 1.5 lakh motorok ani